Ingvai pi pon pamen na dei. So, hello family. Angton hanta arning sam keme kardom de ho. Lapen non netum dam pulo tangte ha Saidu hem he. Waisong. Waisong birthday. Birthday. Ta ho lasi kedunji pu. Lapen non netum mama si dam ma pulo tangte pu hem asor ne ke yo. Puja. Puja. Hai pidun aja. Biscuit. Biscuit cholok lagi. Lapen non apor abang lo pulo tangte 3:44 lo yo, lapen kedam nangpo. Saidu phone nangkori lok lo vang serak o pulo. Nangkehang to ta pen lo, ma hedi apor he. Apor avedet, hem Saidu o masi hedi, to ta pen abang e dun apor avedet lo masi, moi bela vangpo pulo non abang e, 3 ta sose lo yo, 4 keplengpo masi, nangpaklang pon chompo nanglitum hanta de ho. Lasi damlo na. Pine di bileng arni si tong ko pulo ama hala abang aru mo pina chedam thuji. Mo pina dam thuji pi lo atumi si vang mati. Saidu abang he hala Samboi abang he masi mo pina abang dam thuji po pi lo hala abang masi non dun jokje lo yo. Da. Dam na. Dam na, okay. Ba Puja biscuit chumi ma? Ha? Nangklang dia ni ding olo di. Yo, methang ta tondun lo. Adung si. Ekta pino. Hala ketun ta ekta pino ta. Da, dam nangte, non de. A few moments later. So, don adong non abang ke hithi along an nangleng-et lo yo, lapen non abang ke a-shirt hedi kangvai lok lo yo, kopi a-shirt si pon pining ma, kopi a-color ma, kopi pi ma pu yo, non si confuse lo, kopi pi tong pon pi ne lapen nanglang bom mo a-vlogs paklang ponpo. La tong pon pining ma, mate kopi a-color ma, aber comment section box along nangpi ik det ha de ha. Hik pu bo lake. Non abang pu hem asor abang e kangvai lok lo, ne abang ke adung hedi arjap dun lun lo mo kaprek pinso inghu pon det na pulo hem asor aphan. Haha. Yo, hala ta lo, la ta lo. Langme tang sen lo bente. Olo abang tong langme ne. Ne hana ting ke la red color tang si langme. He chet no. Lata langme, langme sen san. Amo pen hedi, kaphuri, kaphuri non si ladak nangkelong lang yo. A-birthday gift hedi, non abang e nampi pon lok pu ya lo. Aphoi tin, a-birthday dun ta hedi. Nampi pon bete mati amatsi lahai phoi birthday dun abang ke, gift nampi pon lok pu. Hala Waisong aphan he. Kangsam ong yo mas anta. Iri vedetlo don atum. La ta langmesen jo. Don atum. Ingvai pi pon pamen na dei. Ladak lo pulo tangte hedi osomar atum ape ri, angse lo dopik. Non ma, kedam thulo yo lapen non hedi, Christmas mat he. Market ekdom arleng dopik ah. So, ove don atum, hithi pen non abang ke, Saidu hem nangleng-et lo yo lapen pu Saidu tipi atum lo pulo kam dopik an lapen lahelo yo a-birthday ahem lo pulo tangte jo langmepik an lang-ik tha nanglitum ta. Lapen non abang ke an echo ok echo, apor lo yo, lasi non pu Saidu atum pen hedi an ok kechopo pulo yo. Athe ma kopi apot ma pulo tangte hala Saidu atum abang ta hedi an chochelang jat chochelang pi alo, lasi ningve abang ke latum pen an chora petpo pi alo, athema latum ta arni abang le hem dolidet mati. Ha Kokrajhar si dodo amat Nungve abangke ATP lapen Saidu atum pen hedi an chorapetpo puja lo. Hini rappetpo lapen aluhi atum ta dopik jo. Lapen ATP abang lo pulo tangte kam keklem dunlok athema kopi apotlo ma pulo tangte alang hem mati a program abang amatsi lo kam kacheklem dunloklo lapen hala hem asor abang lo pulo tangte an choloklo lapen itum apuja abang lo pulo tangte ok an choloklo lata amo pen. Non itum dam humoi ano pulo tangte last lo, angkung abang amatsi arleng avedetlo lapen an ok chopo pulo lahelo ok athanlo lapu ta ok athanlo nephan si nangbakdetlo Saidu ta. Kecho nungve ke ik un-elo don atum. Nanglangdun-ik bom de ho. Lapen CIF ta ingnek hinglo ke. Lapen apu Saidu abang ta kopi pi lo ne jo ajirpo atum aphan karju, lang ok chui pune, pha ok chui pune, mate vo ok chui pune, mate boiler chui pune, mate bi ok chui pune jo. Mala lapen hala amek abang kopi apotsi luhamlo ma pulo tangte lake light ajir apotlo de ho don atum lapen jo. Kacharju lok lang anta. So, don atum non abang an chup. Lapen ase abang pi apotsi off check lo ma pulo tangte hala alun hedi nangpaborbat detlo netum aphan. Pi apotlo ma pulo tangte alun abang copyright dokok amatsi la voice over detlo de ho. Lapen Saidu anta thank you so much inviting bo. Pen choro parpiklo Saidu aphan ta. Nungve abang Saidu atum hem tong sangkok pune mate hem damjui pune lake next vlogs alongsi thekpon longpo bon don atum. Lapen nungve vlogs abang la-an vetlo, lapen ajo keme angton aphan ta, ajo keme akardom nangpajir-iklo, lapen a channel admin pen abang lapu henlo je, nanglitum like, comment, share, ber klekklek no, ari akeng kedo atum.